Maranata, Señor ta biniendo, 31 di mart. Prepará, prepará, prepará! Prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Amos 4, versíkulo 12. Suponé ku awe Kristu lo paresé den e nubianan di shelu. Ken lo ta kla pa kontra kuné? Suponé ku nos lo wòrdu transladá den e Reino di shelu djis manera nos ta. Nos lo ta prepará pa uni huntu ku e santunan di Dios, pa biba den harmonia ku e famia real, e yunan di e Rei selestial? Kua preparashon bo a hasi pa e huisio? Bo a drecha kos ku Dios i a hasi pas kuné? Bo ta trahando huntu ku Dios? Bo ta buskando pa yuda esnan rondó di bo, esnan den bo kas, esnan den bo bisendario, esnan ku bo ta bin den kontakto kuné ku no ta wardando e mandamentunan di Dios? Nos ta preparando pa kontra ki rei? Si e tabata posibel pa nos wòrdu permití pa drenta den shelu manera nos ta, kuantu di nos lo por ta kapas pa mira na Dios? Kuantu di nos tin e paña di kasamentu bistí? Kuantu di nos ta sin mancha, sin ploi i sin nada paresido? Kuantu di nos ta digno pa risibí e korona di bida? Posishon no ta hasi e hende digno. E ta Kristu ku ta formá den e alma ku ta hasi e hende digno di risibí e korona di bida ku ta eterno. Mi a wòrdu dirigí pa mira e remanente riba tera. E angel a bisa nan, Boso lo hui i skapa for di e último shete plaganan? Si ta asina ei, e ora ei boso mester muri pa boso por biba. Prepará! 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 Bosnan tin mester di un preparashon mas grandi for di loke ku bosnan tin awor aki. Sakrifiká tur kos na Dios. Pone tur kos riba e altar, e ami, e propiedat i tur otro kos, komo un sakrifisio bibu. E lo eksigí tur kos pa drenta gloria. Kristu ta biniendo ku poder i gran gloria. E ta biniendo ku su mes gloria i ku e gloria di e Tata. Miéntras ku e malbadonan ta hui for di su presensia, Kristu su siguidornan lo regosiá. Pa su siguidornan fiel, Kristu tabata un kompañero diario i un amigu konosí. Nan a biba den un kontakto estrecho i un komunion konstante ku Dios. Riba nan e gloria di Señor a sali. Awor nan ta regosiá den e rayonan fuerte di e klaridat briante i e gloria di e Rei den su mahestat. Nan ta prepará pa e komunion di shelu, pasobra nan tin shelu den nan kurasonnan. Si awe bo ta na pas ku Dios, bo ta kla si Kristu lo a bini awe.